Sejak saat itu, Budi selalu tidur di bawah pohon besar, dan suara dengkurannya pun menghilang. Semua hewan di hutan merasa senang karena mereka bisa bermain tanpa gangguan. Budi pun semakin rajin bernyanyi dan suaranya yang merdu membuat suasana hutan semakin ceria. Nah, pesan moral yang bisa didapat dari kisah tersebut adalah penting untuk selalu memperhatikan tindakan kita dan dampaknya terhadap orang lain. Ketika kita berusaha untuk beradaptasi dan mendengarkan, kita bisa menciptakan hubungan yang lebih baik dengan orang di sekitar kita.